Kamu kombit, kamu kombit, pegang tangan dia. Cut, cut, cut. Yang di belakang dulu. Bukan, yang kau tadi besar. Penat kah, Met? Perlawanan mengambil masa 2 minit 19 saat sudah. Yang baru pula yang jumpa yang itu. Kita tengok berapa minit si Comet berlawan sama Giant Trevally. Jangan dia apa? Siap lah. Oh. Naik sudah, naik sudah. Oh, bagus saya baring sini. Semua ambil lah. Belum lagi, jauh lagi, bah. 3 hari lagi ni. Komet landed berapa kali? 12 pound. 10 pound lah. Perlawanan sudah mengambil masa 4 minit 30. Ini main yang kecil ya. Oh, itu dulu. Pengalaman sebelum-sebelum. Ini adalah seorang angler yang berpengalaman hampir 15 tahun dalam bidang ini. Dia Ustaz Jik pada usianya 6 tahun. 6 tahun lagi. Sekarang umurnya baru masuk mencecah 20 tahun. Penipuan. Padahal Jik baru glamour tahun 2012 bah. Melampau juga. Selama ni dia anu, main anu, main anu. Ya. Tadi saya jig dapat ni. Tapi tidak orang rekam. Bikin malu, bikin malu kalau dapat tu. Berapa menarik, awal betul putus. Kalau dia lapat tadi tu macam begitu, okey lah. Tadi kau belum tenang tadi, Bang. Sudah berani, sudah anu, hancur. Apa lagi nak tenang? Kenal, kenal. Main peranan kau. It's coming, it's coming, it's coming. 3 hari lagi ni. Kalau kau boleh dia tarik sampai kurang daripada 10 minit, memang pro sudah kau, Bet. Memang 6 tahun sudah kau bejig. Nah, nampak sudah bayang-bayang dia. Jigging saya dapat. Oh, ada jig ni, Bet. Aku punya ikan ni. Ada jig di mulut, bah. Layan, Bet. Aduh. Turunlah, cik, cepat ni. Turunlah. Mana? Ayo, aku ikatlah dulu kalau begitu. Jangan. Siring kapal ni. Lilik dulu kau. Tunggu dulu. Kasi tolong dulu si Kombet. Apa, si Kadin ada? Biar dah habis sudah video ni. Sebit kau 10 minit. Kasi angkat dia. Ini mau 8 minit sudah. Bet, 8 minit sudah ni. Dia rakam, habis rakaman dia, dia sambung lagi satu telefon rakam. Nah. Macam dua dia dapat. Lepas tu saya letak di YouTube, habislah. Ini gini dah, Pam. Aku rasa Onel punya ni, aku agak sudah. Mudah-mudahan ada jig si Onel, saya ambil. Sebab saya ambil video kan. Main je, Bet. Jangan sampai kau pijak pancing saya. Okey, Bet. Rod apa kau guna, Bet? Asamo. Rod Asamo. Reel pun Asamo juga. Tempat tinggal di mana? Sudah kawin kah belum? Umur berapa? Bini marah sudah kemarin. Patah. Oh. Jangan kasih putus, ah. Kasih naik. Inilah kasih sayang ni sama kau bilang. Ndak sudah aku main mata ni. Ndak kau main mata, sampai rumah kena nambat ni kau pakai ikan. Ada ni ni. Rakaman ni, jangan kau. Kasi dia tunjuk ni. Yang tadi tu sensei yang main mata tu. Main mata. Kau ulang lagi ya. Siok bah. Saya, kenapa ya menarik bah ni? Saya lagi rasa siok. Dapat feel bah. Ambil feel ya aku. Ini adalah juru kameranya. Dulu dia kawan saya, inilah kawan saya. Nanti kalau nampak video tu sama Rajali ya. Ya. Saya tag Rajali ni. Confirm. Audio wong. Rajali. Jauh lagi, bah. Rajali. Dah jadi kau tengok ni. Nah. Woi, saya post ni sama tadi. Keratang, keratang. GT bah, apa keratang? Tidak main lah keratang. Aku tolong dulu. Okey. Punyalah. Woi, mantap. Wuhu. Okey, cantik, cantik. Wah. Gila lah. Apa lu, Bang Bimba? Macam mana, Bang? Alhamdulillah lah, oi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gambar mau peluk, ya. Gambar, gambar, gambar. Masih ada, masih ada tu. Inilah saya kasih makan tu, piara tu hari ini. Kami setting kuat-kuat ni. Janganlah main halus-halus. Oi, ngam-ngam ah, 11 minit lebih. Okey, main kali, geng. Gambar, gambar dulu. Jangan, jangan main dulu. Mau gulung, mau gulung, oi. Stop. Tapi anu lah. Setting-setting dulu. Setting-setting dulu, setting-setting dulu. Boleh lagi. Ngam-ngam di mulut tu. Baru siap setting. Okey, saya gambar, saya gambar. Sekejap. Pancing mana? Pancing mana? Aduh, cepat. Pancing mana? Sama-sama, sama. Oi, kau beritahu lah. Mancing mana? Mancing mana? Mancing mana? Mantap!